Chúng mình rịp rúa bong bóng thằng ạc nét ngay này dường đi dây em bì ta dường cua miền computer rưu cơ riêng computer đã tế nộp bê để dường riêng nấu vượt chưa lại đòi miền xùm nụ bong bóng dường gọt xúa thà lục cừu xong xuống mùi bà dường trong riêng ai thi dường cua riêng computer lâu rưu trăm đọc gọt chưa lại trăm riêng ở con lục cừu tục chuyên môn ở tam bất chung bàn chơi comment bà quạt ở rùi cháy đã sẽ top hay có xôm lực giờ mà thua chỉ bật thiên mặt này dây không ngay đi tay mặt đón đời mình chọn búa tại nạn riêng IT tế và tôi bây chỉ còn riêng một vị trí FC bị IT có đòi tam cũng nhận được bạc nhóm cứ dương cua tại riêng hay mình trăm tay riêng tế dương cua tầm biên computer tự thiên đã xa tại đầm lấy computer có viên mình thay ai chiên tu được sạp đài chỉ cả bất mà xâm rạp nè quạt ប្រើប្រាស់ធ្ងន់ render design ឬមួយក៏ game កាត់ត video អីគាត់ប៉ះជាត្រូវការកម្លាំងម៉ាស៊ីនធំដែលធ្វើឲ្យ computer របស់គាត់នឹងមានតម្លៃថ្លៃប៉ុន្តែសម្រាប់យើងជាសិស្ស ខ្ញុំថាត្រឹម 250 ឬក៏ 300 ហ្នឹងគឺល្មមមកប្រើបបោអញ្ចឹងបើយើងយោងពីតម្លៃនេះ ខ្ញុំថាមិនថ្លៃជាងទូរស័ព្ទទេព្រោះបងប្អូនខ្លះគាត់មានដល់ 500 ឯណោះទូរស័ព្ទរបស់គាត់នោះ អញ្ចឹងបើកុំព្យូទ័រប៉ុណ្ណឹងມັນលើសពីសមត្ថភាពរបស់យើងពេកនោះទេហើយបើថាអូយើងអត់ដល់លីងសោះហ្មងអាហ្នឹងក៏មិនដឹងធ្វើម៉េចក៏តាមហ្នឹងទៅប៉ុន្តែបើស្វាស្វែងរកបានតែ 150ដល់ថ្នាក់សំលុយឪពុកម្ដាយទេដូចចំនួនមុនអីហ្នឹងស៊ីឈ្នួលសិស្សគាត់អត់ដែរឪពុកម្ដាយក៏អត់ដែរបើសិនណាជាចង់បានអីគាត់ស៊ីឈ្នួលដូចខែហ្នឹងស៊ីឈ្នួលច្រូតស្រូវឲ្យគេស៊ីឈ្នួលដឹកកណ្ដាប់បោកកណ្ដាប់ធ្វើអីផ្សេងៗអញ្ចឹងទៅខែស្ទូងដកស្ទូងគាត់ចង់បានអីមួយគាត់ស៊ីឈ្នួលដកឲ្យគេស្ទូងឲ្យគេ ដកកណ្ដាប់អីគេឃើញទេពីមុនអញ្ចឹងបណ្ដាឥឡូវគេប្រើម៉ាស៊ីននេះអស់ហើយបន្តែបើសិនណាជាយើងអាចរកបានដល់ខ្លួនឯងក៏រកទៅល្អត្រឹមតម្លៃ100ជាង 200 300 អីគេហ្នឹងគេយើងយកមកប្រើប្រាស់បានហើយបើយើងនិយាយពីគុណសម្បត្តិរបស់វាវិញណាច្រើនណាព្រោះយើងបានស្គាល់ពីកុំព្យូទ័របានច្រើនហើយតែបានជាយើងចាំមិនស្គាល់ហ្នឹងព្រោះយើងតម្រូវការរបស់យើងគឺត្រូវតែប្រើអាហ្នឹងពេលដែលយើងរៀនចប់គឺ អានោះឲ្យយើងត្រូវកាន់រាល់ថ្ងៃយកកុំព្យូទ័រហ្នឹងឯងព្រោះយើងត្រូវតែធ្វើការងារដែលប្រើ word ក្តីឯកសែលក្តីឬកម្មវិធី តម្រូវការកុំព្យូទ័រនៅក្នុងការប្រើប្រាស់ដូចជាធ្វើអាសយមិនធ្វើការងារសាលាជាដើមហើយបានជាចាំបាយតាល់តែរៀននៅសកលវិទ្យាល័យឲ្យហើយថាឧទាហរណ៍ដូចអញ្ចេះឧទាហរណ៍ថាបើសិនណាជាយើងមានគោលបំណងថាអឺយើងរត់តាក់ស៊ីយើងរត់ស៊ីមករបររត់តាក់ស៊ីចឹងចោះតែយើងនឹងមានគម្រោងនៅក្នុងការទិញឡានរត់តាក់ស៊ីហ្នឹងនៅឆ្នាំក្រោយតែចឹងចោះតែយើង គួរតែរៀនបើកបរនឹងប្រឡងយកបានបើកបរឲ្យហើយឬមួយក៏ចាំដល់យើងទិញឡានឆ្នាំក្រោយហ្នឹងចាំយើងរៀនសំណួរគឺសួរបែបហ្នឹងថាចម្លើយចាំពេលមានឡានចាំរៀនក៏បានចាំប្រឡងយកបានបើកបរក៏បានតែចាំអញ្ចឹងក៏បានមានអីប៉ុន្តែគ្រាន់តែវាខាតពេលយើងមានឡានរត់តាក់ស៊ីទៅហើយបើសិនណាជាយើងត្រូវខ្ចីអង្គការទៀត ឡានយើងមិនទាន់រត់រកបានចំណូលគឺយើងត្រូវបង់ឲ្យគេរួយរួយអញ្ចឹងយើងត្រូវបង់អង្គការឲ្យគេហើយចំណូលយើងអត់ទាន់មានមិនអញ្ចឹងហើយគេអ្នកទិញដំណើរគ្នានឹងគេរត់បានម៉ួយបានអីហ្នឹងហើយយើងអត់ទាន់ហ្នឹងព្រោះយើងអត់ទាន់ទាំងចេះបើកឡាននិងអត់ទាន់មានបានបើកបរប៉ុន្តែបើសិនណាជាយើងត្រៀមពីឥឡូវទៅហើយយើងអត់ទាន់មានឡានទេប៉ុន្តែយើងទៅរៀនទៅរៀនគេមានឡានសម្រាប់ឲ្យយើងរៀន រៀនហើយប្រឡងយកបានបកបោរួចស្រេចឆ្នាំក្រោយយើងទិញឡានមកយើងរត់បានតែម្ដងព្រោះយើងមានអីអស់ហ្នឹងរៀនក៏ចេះឯកសារក៏គ្រប់អញ្ចឹងយើងចាប់ដើមរកចំណូលបានខ្លះម៉ួយក៏រកបានខ្លះ
miền prạng khá là bây bằng quá tớ bóng tình yêu kia vinh khá khá hời mình bàn chán có khá khá đài vì quan trình ọt chẳng dương chăm ban lan chăm dương riêng của ban riêng bìa lâu tớ của ban kết mơ luôn ấy đó quán là ta riêng bìa lâu vì chẳng anh chiêng mình chẳng bàn lan mà rô gì để mà đổ chẳng đôi khả nó bê đầy dương chăm ta sẽ có mong tớ chăm riêng chó bữa đó sẽ có tớ bê đầy kịp hở ấy nâng hay dương tớ riêng dương xa kết mơ vì nó tớ riêng ban chẳng bàn tay cái prapragroup kia dừng toàn trẻ vẫn tự dừng tự riêng nhưng chẳng dừng đau rồi kìa hay tham tiền ca nghe sờ lá nó vừa miên tra là thật vừa thiệt miên rương chờ là thật vừa bên năng tiết hay dừng tự chập làm bỏ mà riêng với nhau giải cật mớ đôi khi nên dừng miên lan rột đã gì vậy bên tay dừng rột ở toàn cao đôi khi nên chẳng đại chẳng bây dừng riêng bây giờ lâu tàu háo dừng trẻ háo dừng qua là háo đó về để dùng thử nơi con ông lá cứ dùng chập làm thưa ca nghe tiếng lái đại viện miên nơi con ông sờ lá nâng vô tại mặt đồng đại mình chạm bách bỏ mà riêng computer về nhụt thì búa dương riêng này hai bìa lớn đầm bay triếm thưa ca nghe chữ tràn tiết đại viện nâng miên đâu sẽ có chữ lái phụ viên miên chỗ nè bây giờ giấy bị ta cắt khóm cứ rồi tập về định dân ban thế cứ đã ca nghe thưa mà bà to hay bây giờ liệt mong nó không ca thua ca nghe part time giờ lôi giờ mà cột công luôn ai tiền nút rất tập về liệt miền tiệt à ngày mua liệt về thua ca nghe kéo mong phong làm bài bàn lôi khác liệt về riêng luôn ai nâng ca nghe kêu để kêu đã ai mà phong không lùi vốn đấy hay lùi vốn bằng năng ấy bây giờ liệt về tự nhiên computer tiết tiền là dùng ở toàn chơi computer tiết là nâng ca nào bà hỏi dương nâu tại bằng bẹ kênh chẳng anh khi mà chế sơ xe khi mà chế vi khi mà score là program nâng ấy tế bằng tích màu chạy computer kê màu kê thuê ca nghe kê đây nông đó mà đâu mà cá là vì mà ấy vấn đề ôi ta miền ca nghe bằng ôi ta miền ca nghe bằng kê của miền ca nghe thuê đại ca nghe đôi khi nghe nâng hay dương bằng kê chẳng anh á chẳng sự gâm ta ủy ban ta chỉ bị giỏi khá mình đầm ra về bóng ôn trâu ta thuộc bạp năng tế quả này chỉ cũng nít bức xong được xong bạn lựa lang bị khẳng đào ta quả này chỉ cũng nít bức xong hỏi dạng ná nó bê để dương riêng chóp cứ dương thở pra năng ấy hỏi vì mình tàu chỉ lựa lục ai bê chế của dương miền smartphone phở khúc khí hỏi ở dương tình computer mới tiết để vì mình làm lại phá phá khí rồi có lựa tích tui rồi có crom năng có vì mình ấy đài bố vì chỉ cao viên ở dục ở khuôn anh có thả bán bố dương thử bảo vệ nó thật ngay ở nạc cốt mình cũng mong có chứ không xong mà chia sẻ dương chụp khí này để có nông video khẳng cao tiết xong ở cốt nâng xong chung chụp liền.